Hello, bonjour, buenos dias, bienvenue sur ma chaîne. Si c'est la première fois que vous passez par là, je vous invite à vous abonner. Je vous présente mon masque au moringa, au pétale de rose, à la clou de girofle et à la maïzena. Je vais dans mon jardin, je cueille quelques fleurs de rose que je lave. Je mets ensuite dans ma théière, je chauffe de l'eau entre-temps. Une fois que j'ai disposé mes pétales dans ma théière, je viens verser de l'eau chaude par-dessus. Voilà. Donc, je remplis ou vous mettez à la moitié, hein. Je touille bien avec ma petite cuillère en bois. Préférez la cuillère en bois, pas de l'alu. Et ensuite, je prends quelques clous de girofle, une douzaine là, que je mélange dans ma préparation. Je touille bien, je recouvre le tout et je laisse infuser quelques minutes. Donc, cette eau va nous permettre pour préparer notre masque au moringa. Et voilà, donc on passe au bienfait des roses. Donc la rose va venir soulager l'irritation et les inflammations du cuir chevelu. Et, la rose agit aussi sur la production des pellicules, donc ça va diminuer les pellicules ou voire complètement les enlever. Et la rose favorise aussi l'oxygénation du bulbe de la circulation sanguine des vaisseaux du cuir chevelu. Voilà. Et je viens récupérer cette préparation, donc mon infusion que je mets dans mon petit bol. Je rajoute 6 cuillères à café de moringa. Donc ça, c'est bien évidemment par rapport à la densité de mes cheveux. Si vous n'avez pas beaucoup de cheveux, vous pouvez en mettre moins, comme vous pouvez en mettre plus. Voilà, je me souviens quand j'ai commencé mes soins il y a alors, bientôt 2 ans. J'avais commencé avec 3 cuillères à soupe de poudre. Maintenant, je suis passée à 6 voire 7. Donc là, je viens mixer comme ça le moringa pour rendre la préparation fluide. Je filtre, bien sûr, pour éviter les résidus de la poudre de moringa. Surtout que là, c'est du moringa pur que j'ai pris quand j'étais dans mon pays en vacances, que j'ai fait écraser après à la machine pour avoir cette poudre-là. Comme ça, au moins, je suis sûre que c'est du bon moringa bio. Voilà. Donc, une fois que j'ai fini de faire ceci, de filtrer, là, je laisse un peu comme ça plonger dans mon eau pour laisser encore le moringa bien se mélanger dans cette eau-là, dans ce liquide. Après, je presse et je jette. Donc, là, j'ai fini. Je viens rajouter la maïzena dans ma préparation. Donc, la maïzena, c'est un démêlant naturel. D'accord? Moi, je suis nappie. Ça veut dire que naturel, je ne défrise plus mes cheveux avec des produits toxiques forts. Donc, vous pouvez utiliser, si vous voulez démêler vos cheveux, de la maïzena. Donc, c'est un démêlant naturel. Les Brésiliennes en utilisent beaucoup pour démêler leurs cheveux. Donc là, je viens rajouter quelques cuillère de maïzena dans ma préparation. Et quand j'ai fini, je mélange bien et je remixe à nouveau pour fluidifier ma préparation. En général, je mixe toujours mes poudres comme ça pour les rendre bien fluides. Voilà, je mélange bien. Et voilà. Par contre, dans la vidéo, j'en avais mis trop. J'avais mis trop de moringa. Du coup, la pâte, c'était épaissie après. Du coup, j'étais obligée de rajouter mon eau de rose dans ma préparation voilà, pour la rendre un peu plus liquide. Donc voilà, je vous conseille d'en mettre pas trop. Moi, j'avais mis peut-être 6 cuillères à soupe. Je vous conseille de mettre 3 cuillères, ça va suffire. Et ensuite, je viens rajouter quelques gouttes de huile essentielle de menthe poivrée qui va, elle, permettre la circulation sanguine. Ensuite, on passe à l'application. Donc, voilà. Là, je passe à l'application. Regardez-moi ça. Donc, du coup, je vais passer vite fait au bienfait du moringa. OK. Donc, quand j'ai fini, je recouvre avant de passer au bienfait mes cheveux avec du sac plastique ou du film transparent et
créer de la chaleur. Ensuite, je laisse quelques minutes et je rince avec de l'eau du robinet et ensuite mon eau de rinçage. Donc, le moringa diminue la perte des cheveux. Le moringa apaise le cuir chevelu. Grâce à sa vitamine V et A, le moringa permet de produire la bonne quantité de sébum qui, elle, permet d'accélérer la pousse des cheveux. Le moringa donne de la brillance. Le moringa est un anti-inflammatoire grâce à la vitamine E qu'elle contient. Le moringa favorise aussi le renouvellement de nos cellules. Le moringa est idéal pour apaiser le cuir chevelu. Le moringa limite la perte des cheveux, pardon, et il accélère efficacement la pousse des cheveux. Le moringa est riche en vitamines V, C et en zinc, ce qui favorise la création de collagène. Le clou de girofle, lui, stimule la pousse, améliore la santé des cheveux, lutte contre la chute des cheveux et l'apparition des pellicules. Aussi, il lutte contre les cheveux blancs, il favorise la croissance des cheveux, il enlève les pellicules, il empêche l'apparition précoce des cheveux blancs et il fait briller les cheveux. Il contient des vitamines et des minéraux. Et voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Si c'est la première fois que vous passez par là, je vous invite à vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne rien louper de mes prochaines vidéos. Et dans tout ça, on n'oublie pas de faire du sport, car le tout va ensemble, et de manger équilibré. Vous pouvez faire de la marche, hein, ça suffit, ou allez, la corde à sauter. Tout le monde peut avoir accès à la corde, donc 5-10 minutes par jour, c'est largement suffisant. Donc voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Ciao!